Na be mae'n safon, mae'n gramau yn dda. Wel, maen nhw'n wirioneddol dda. Mae'r ffaith bod nhw'n... Mae'r Gymraeg mor gyfoethog yn nhw i gyd. Mae'r rhythmau deialog nhw dda, mae'r delweddau maen nhw gyd yn gry iawn, dwi'n meddwl. Mae yna pethau amlwg yn nhw, mae yna pethau amwys yn nhw, so mae yna ddigon o pethau i gadw difyrwch gynulleidfa, dwi'n meddwl. Oes, beth sy'n syni i fyd ydy oedran yr ysgrifenwyr pan mae'r ifanc dyn nhw, sy'n maen nhw'n gallu sgwennu pethau mor ddwys a mor ddefn a mewn ffordd mor eiddfed allblyg, mae'n anhygoel. Yndi, i fel bod nhw'n 15 i, mae yna 1.17, ond 15 i fatha... Ie, ta, 15, ie. So mae hwnna yn... Na, mae'n argoeli dda, dwi'n meddwl, o ran os dyn nhw'n cario ymlaen ysgwennu, dwi'n meddwl fydd yna dyfodol disglair iddyn nhw gyd. Ie, dwi'n siwr.